Han mamakta da Miriel gi Mingsel di top senilo sige mai kai digi mayam Bikash and bias na iko ngona taram nokseri. Mayang gi mafam da kudol tamsena bagi damakta. Yaitamba khairi wari asigi. Shatru ka marfu taruk shubo sharodo poduna lakseri. Wari asigi kari warak pa kari thorak pa haibado. Hoksik tami naraga mayam punna khangminarasi. Miram lendani. Miram lenge kadawai mafam duno khaira bakandana. Husik, Maichou humaduna malang pada pairaga lapi. Kadawai lam lenda, mamangi matam da tamyathel kullai ramba, husik kutharaga laikraba mafamadudan. Ngangarana ba koro mahak na kingara kringi mamangi, no nangalaklaba matamadudaniko. Maichou humado, maithongdu yengnare hairaga, kongkul adu tamna tap na tathakre. Lai mai makha hek yaubaga akoi bududa makoi ohum na koi ni yengli wadi amata ngangnari mitsing na singba sa singba ngaktan para mai kaya maromda makoi ohumado pulap na lakming haram mabukning da khanari bawa famado amana ama pau phawna bagum tawnarabani na makoi na tawgi khaliba poshak adum taw shumlaka matamda shawraba karigumba maitum mamakha khingatlaga lairamli budu oi Laibak manung asomdagi khingatlaga mathak asomda thingalakpagumna tawri tamyathel hana lairambasigi kongkut asigi nongpok pangomai ke asomniko makoi hairiba laitonga dogi akoibada pulakna makoi ko shinre aduga Maichou ado makut chamnai aduga mamitsenu shele hairaga masilda karigomba akan balaisun kaya masunkri kari maramgi damak mafamashida lakle Natragana mafamasiga makoy na tawgit kaliba tabak asiga kari maribu lainaribo. Ayo ki ngangarana ba kora umahak na kingarag laba matamda nakala marom na kamdawi loktak torba na tariba kulla tutani. Sana tombiyado awzikti masa kay na may sak na ngaw kaktanatana minman taratri. Sada ba takta ba numisingum yamsilagli. Masil maray kado krak kami manggol masiyado da Hipoy taboy tawraga lairi, laymay da taro maro oerabani, yeng sinbina ba kanasu lay trabagom, makok marukak ipapa, mamay mamit aduna, isum-sumjan, mayang ikang-kang labagom tawri, masil da su, imagi bungo haybawo hayasinatana, ato ba kontok amada thokiti. Mata masida kangodana, makoy yung bitongala sumda, nipa makak, makuda karigumba patra makak, ising yaw na pay hayrik sangi. Nipa si kanano, makoy yumlo na bagi. Masa nipa saungam bagi, masung mama na boy, lenga oy bani, dinadra maksu. Mama na di yada sanginu hay bani, ado mahak na ngamzabay ising kuyata amata oy rabasu, pitak lugi kanna, ising ado pudo na selak iman. Orap selak ado ka, inis na tumbiya. Ising siya mukta taksan biuway niya. Rapsang selaga, batra ado na, sana tumbigi, Matsindo da inna ba kayo hotnay. Sana tombi maya hay ka thorak paga nipadu mamasyo kwangsi selaga. Sangag. Kaday wai de lep dige hay babu sumang matola do de lep le hay rega machano pala makudo matinna. Hay nang adu da kay dawri. Ay na nangona kari hay. Mayam na tukot hanggoy na raba mafamsida sang na. Numisingum kaya nino ay kuhay na makakipuksak takta na aray ba pizza do na layram ba do. Madutigi mahak na sanglak pa ay ko'y singda akampit wahay kaya hay ba digi natro ay ko'y nahuksik ka na sumanak na sangatri ba siya. Ima na yada ba tabak na haktaw gano law yam na tuna law ising kuya mabupitak pa yaro. Masani pa do ising pitak ito ramadong maya kathorak tabaga sana tombi na ising pitak pangamdri. Mamagi sintakta sukumbang amda mamaparap sang selak lehay rega masani pagi masa sekando pa rega lak na singkal. Aduh, lukom itu kupang na targa, calo hay na tangki. Pinoy na mamit niya nga magaloy na ngawkrang paydang tawra bisa na tombi, mamit irasin, siyat kriba dubo, pahirap iyeng na leho. Mikup taragi manungda, mahak, haway miren na do, haksang tadok laboy rin. Aroy may hiptan kay sana tombi, mayado, lao na kato isiram dahil, mayado gitaway siyat pasimangay. Krak kang na yang hydra piba maman manggola du sumarang marangi isang nga su krak kaiban
Masa kaina may sak ng ngawri mahak ado ngasidi aroy bay hiptan kay. Nakalamarom na amukam daw riba. Maichou humado auzik phau mami sejen usalaga laison so. Thangna mikupta makhoi mamang mayai du dal lai riba laitong ado. Jere jere mathanta laikrak selakle. Aduga pok launa pok khairak pugum khang pok khairak la. Laibak sing ado loina machet pok khaikraga ifun ole hairaga karigumba yengbada langtrik langna musimuraba poshak makhag olaga lairare. Maichou humado thangna mikupta mamit ado pangabai. Makhoi pulapna makut sing aduna hairiba poshak asibu laibak adudagi pokatle hairaga payai. Maichou amana yengnari. Maichou khwairigi ahal oiribaduna hairi. Nakhoi ani su khanglaba natra. Masina maru oina. Khoyum fataba yaitamba mahak hauzik sama pangal kallaribani. Si khakta sunattana tongan mafamsingda khoyum fataba yaitamba mahakna taibang miyoiba kaya taano na setpa ngamliba sisu masigi maru asinani. Adubu mapu mahaki langolanggay oiriba amaiba tolenadi khangkide. Maramdi mahaki mapuk mayesigi oina khoyum fataba yaitamagi mafamda tushon manchono haiduna amalairi. Yaitamagi lai lairik tusasu masigi maram amata yaukidi. Hauzikti masi aikhoigi khutta lairabagina aikhoina taraina yaitambagi lairik lairi mamafumaduda khongdoi u tamba ngamlagani. Aduga khoyum fataba yaitamana aikhoigi tung inarakpa sungamlaroi aikhoigi khungul lirakpa sungamlaroi dabani. Posak asiga panana yaitamagi lairik aduga amaiba tolaingi mafamda aikhoina soidana sinagadabani. Bagani Maichou kuko o haidana animakto hainai. Thangna mikupta posak ado makhoi ongi mapangal matik miyai kaya puthorakle hairaga singmang mangankhay. Makhoina apa matamda khudakta makhutta amuk thokan mangambagi mawongni. Aduga malang pala somda sumtingna makhoi mathang manaw naina paiduna satkay karo may kaida yaitamgi lairik laikhiba makhoina laimit halagi yengbada ukhiba mafamadugi may kaitam. Tolena di makhoi mathwaya si yaitamana yelaklagani eduna pakatladuna makhoi bu hawai phau hingaurabadi haiduna makhoi thadokga satkibani. Adubu makhoina di tolena piramba thauda adumak laimit kaya thalaga ningsing jaraduna madumak pangthoknaba hotnajarakniba ngambung ngamgadoribra aduga hauzik tolena kadaida laibagi haibado makhoina su khangkiba laitri. Nakalamaromna kamdo nang sanaga khayak nangai saraklaba nungthil puki matam adu yausilaklaba matam sana khul sida lairariba khulakpa natragana ningthau oiriba laingam maha wakal da samam nabangoi karigumba amakhakpo Mangol story tapamduda makhong yan tharaga phamli hairaga ungduna lei. Imong somdigi apisna asu thorakle hairaga mapuroibada sak asi sathokpiro numit chap yungkhre thiengli haidana hai. Mapuroiba laingamsu. Sakto aidi ngasi ayuksi helageduna khanmani nimpi. Pare. Nangna nuairodabu oiba tarabadina. Har het chaba haibadu. Aigi saruk tangkhaya madina hanjan kro khara tangkhaya do khakshargi pumna chabadi ngamlo simla adu su santi se kaya yena khadom da fauri bado madu fauram le hairaga mamak mi paga masana pigina sanan mi wari yeduda tari thuklaka kainu ni bunga hauji phawna hak pusak chadri bro ima di amuka puglam lak lene ima masa igi sak saruk tangkhaya madi chaba ngamloi dori Imagi tangkhaya makhaido piraga sabiro lao puna samina rosi. Karino ibungo na hakko. Sak yam na sakraba na hakna. Ngasi ayuk sara henge sak yam na saroy kakain raga hari basibo. Sumna mama masado wari watay tauna na laina ringi mikopta. Thogala somdigi naha pakhang nupa masakhara sangla. Ining thau haidana korumnari. Kari laire nipa masana hasa. Laingam se aujikti ingthaurelam oikhibadagi saksu khajik laiselak-laba ahanmu mansilak-laba madumakna mahaki chahi longaga oigadaba pakhang macha singasida mahak adumak pakhang macha naha saidana hairariba iningthau karigoma mukhakta paudam jegedana laksabani ari laire
hayu tasi kari wanu ne na khoina aingona tamge dana lakli badubu somdo wani iningtho ai khoi gi nongpok turela somdane ai khoi na sidi nga jau khara phajaru ge dana taw aduga khulda sigi awaba pumna makko khibagi damakta horel midang se saksha haijana ba masin chira idana ai khoi khana jariba ining thawdagi ayaba ma lawjaru ge dana lakshabani masibu ining thawna kari wakhal bu laibi bagini laingamna nahasha tawbudi nakhoina hairibado yamna faba thabukudi oiri haibabu nongpok turela somda nga thiba setpado aidi kaya shatlandrine noibo handak khulla sida lairamba tinmu makok laimu makok sing ipul asomda phahon khraga chalan khibado nongpok turel somda matam kharadi nongpok turela somda sanghan ningdrine noibo nakhoina lemlai nga ta sengna phada pharagi hairabadi isa moksu yauki lemlai nga yamna phagadaba khongnung amakhak aina handak khanglaban madugi mafamduda chatlagane lemlai nga masing khangna pharubu yagan apisana su ingangakni enipa nakti karama matamda lemlai nga ngakta leiba khongnung adu khangluribana hakte nipia mamangi matamda aina isa nupi mayombi khungulliba mukshatkidana duta sunatana brumthel khulla somda su ipa karong na chatkiba matamda aina haifet ausalobado madugi matamadudagi aina thengna khibani koigi khulla sigi kha su thek somda chatkadaban kharabodi lapthoi yamna kana sangna lapkhibadi oidi maduda lemlei nga si ekte prik prik sauna leibagi wani porungumba maitenga mugumbadi marang kairani hionthokna simlan ibungo laifam ting na men man ta da badu nahangna angang singsi puraga chatkaduri badubo taunu sadraba su hek toksi madu ta na nga pharuba haunade ba masa singa du su khulakpia adu gidi kari su khanbi ganuda ai khoidina nga bu phangani hairabadi kari su kiba leiteda amafam dugi laifam tinhum kalam labasu chenglei hana thadok piraga loire kari su tawroida mani imo angang singna hairibase masina pharagani kanade aisu sa khajik sa selakhi kugadaba tongo lamadi long kai ka su porau aduga hek isit pa yaragani isisi aduga khonda yaragana long nu kholaga phara su phasi mafam adudi ai amukta kumtharudri banina kayam loge kari lairibage haibadi khandi sum tawna laingam gani pa masa singa dugu satkai khangda udaba laitaba laingam simangai khai haidana apisana na swaro nakala maromna kamdauri nungsanaga khajik hai tharak matamaduda purum thel kholani so thedo hausik makhut ye thangmase chik lawi haidana ma amuk toiba sukat po khangbo tawdana mihaki mamangdagi taw wakhaldi mapung phana tararabani adubu hausik phawba mahag saina khul phadrabasin maram oiraga ahal singa da suning sathiri kullasigi ahal ingoi oina mathong marim khangna kuljigi khulak pasibu busilure hairaga chana mahi lang thokpagumna tawribadudha makhut luphalriba sibu haidina ahan hanu thangbi opsopna batare khalam makoisu sothegi manakta lai pauthamai di hausik phau sanglakpa kauba laiti makti sauningna adumak sothi asida laikhraban langam chu sothegi manakta aya thoina di satlude pauthamai gi manakta chu kaya thoina lakhidre sothena nipia akhoi bu kana laibagi aigi khutta phijamna pulliba siamukta dilokhu kari tawrabagi haibadu ayamukta yengidana khoibo asumna kayam koina punra thamgadoribano ai ngakta phawba khangma ngamdri daruina nipa nangmu ngakta di amukta tuminna layu kaidorabage kari da usaina phawribano khangdi nangsu amukta lupke ge luprosalo nanguna saina du phanga kana khanggadabani as ai prok sa amukta lokhu nipa manza khidre he masima kana lay nakhoigi thang haijrang du porao masigi phi singse loina mak napsan khre kakthalaga lophukrabadi yaroi dawri hai thang do phajana yenga ga tawko khusi onthokna nakhri as haidana lairi al sing su pakhatna amaga yengnai ahal makhoi khara dugi manungda ahal ani amadi karigumba jingnam yengamadi yeng khonung adugi maramda makhoina mamangi matamda singnaba khara laibagi mawong ngarangdagi maithong takraban adubu sothesana sangsilaga luplagani edu khangludabana
ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯝ ꯑꯗꯨ ꯖ꯭ꯔꯦꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯒ ꯀꯥꯈꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯦꯡꯅꯕꯅꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯈꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯅ ꯎꯟꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯩꯅꯥꯀꯣꯜꯁꯨ ꯐꯤꯖꯝꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯐꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯅ ꯂꯪꯈꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯒꯗꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯆꯣꯊꯦꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯀꯣꯛ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯁꯅꯥꯅ ꯎꯟꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯎꯟꯁꯥꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯗꯨꯒ ꯁꯝꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯆꯩꯅꯥꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯕꯗ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯤꯒꯥꯡꯗ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯊꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯘꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯊꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯝꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯩ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯎꯔꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯁꯜꯂꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯠꯄ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯩꯁꯥꯗꯤ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯈꯩ ꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯏꯄꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯞꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯃꯆꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯆꯨ ꯃꯔꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯨꯠꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕꯒ ꯖꯔ ꯁꯟꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯄꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯨꯞꯁꯟꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯆꯣꯊꯦꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯨꯞꯁꯜꯂꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯆꯣꯊꯦꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯔꯪ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯀꯣ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯔꯣꯏꯗꯣ ꯄꯄ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯦꯡꯁꯥꯏꯕꯝꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯅꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯦꯡꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯈꯠꯇꯅ ꯁꯣꯏꯈꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯉꯛ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯒ ꯀꯟꯕꯒ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦꯅ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯆꯣꯊꯦꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯄ꯭ꯔꯩꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯎ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯅꯠꯇꯦ
mahakna sharp selaba sanagi mahi selibaduda makul adu luplobagi mahaksu sharp selaba misak ama oiri haibasi pauthamina khanglam mahakna masigi maramda karamna khangliba mamangi matamda makoigi tamya thilkhul ahanba lairingaida makoigi nongsup irila somda sana khange laikibado madugi sana aduga sak manaba mong makoi khulasigi khara sathoklaga sana khongnung ama thokli haibadudi jothena khulakpu oikraba matung jothega kauna ngangna khidaba matamda mahang khangkhrabani khulsigi akoibada tibada adubu kanana su khangda udanaba kona amaiba tole lakla kana tanarage khanna mahang karigumba kharana kupsilaga usawa sana thamkibani adu karam tauna ahal singa sina phangluraga jothesna lupnuriba mahakti ngasi ayu khaktang pawdu tabadagi ngasai makhai lakludrabasu nungthil nungsanaga haitharaka matamasida laklurubi walangdi ngangdi mamai hut leithoklaga mayumda mukshatkri jothena dada pauthamai haidan hanjin kauraga lairami adu pakuma mada piramdi pauthamai sumtringna du mukshatki Sothegi mafamda mahakna mai haukai sawi baniko masil dasu mahakna karigumba wahai khar murum solaga sakribani pauthamai mayum yaudringai thongal yauselakpada maki makhwangdi yepliba karigumba patra masa amada wanglayu halaga putlibadu madubu amuk lokole hairaga mayada ising thakung kurukuru sing hidaka laisuraga misak ama haibadusu hausik oyara maki loina bina su khama ngamde masagi damak su khandi haidana saudu loirarabani nungaira shapsi ledana khulakpo oining lobage ahul nen tawriba singsi su kari su khangjadaba shana khangyalgi mathi makumni haibasidi aina mamangi matamdagi khangkrab makoina khangthong khangdi haibani hangi matamda urum kanglupna aikoi ani suba tamya thel khulbagi huduna pu phiba shana khangeladugi masit masum oiramgaduribaradusu khangdi madugi sana khangel zauraba lining thogi mitambu hakna sakibadusu kadai waida laikhigi haibasu khangbanati maire laithung thungba pap selaba khulakpa oy thuna sijarasanu aidan masiladu ngangoi khangna son sol laudana mayumda sankhira numidang wairamgi matamdi khangaudu oisilaki mamli tawrak matam al ahumado nomadulatia thaktagi makoi nusin leri sit padu silari mapi marol sing uru hain humna pairakle hairaga singya ge thel lampak aduda takna pai tharakle kadai waidunu pai tharikliba Yaitamba gi lai ge leri kulairiba kongkul adugi mapa chapchan ni pai tharakliba makoi ohmadu yengi kongkul adugi akoi bada makoi om lepri matamasida akoi budagi sagol lakna khongnarakli ngarang tani mafamasida sagol angauba amubi lai sagol ani lambana khiba haujikti madu lairamle loisinna khrabra karam tawgraba karam set khrabano haibadu khangdi Maichou paidigi ahal oibaduna nakhoini su urabanatra lairiba se ai khoi hongi mayaida Yaitamba haurakpam oiriba amadi sathupam su oiradiba laigi laigadu masi ai khoi khut amam tana pai bangam loi ai khoi khut ani se tingthokle haire mara sana malem leimaida puthaduna laikhraba yata aduna laikhraba lairik asibu malem leime ima mahaktigi ai khoi ne setlaga phukadoribani nakhoi na khutta setna paina gadabani ko amuku pairaga amukai gumana thokhiba tarabadi anirak hanjinna lairik asi pai bi yaro hek pairo matamda nakhutna sapum namak ut ona khudakta kemgad Hagani Maichou Purelo, I quite boom the Makanjari, Hidega, Makoi Ahumado, Makut Anida Sapting Tokle Hidega, Unkut Adugi Makada, Makoi, Makoto Tintaraga, Lady Tap by Makoi Nitara in Amadu Ubangam Dibani Maramdi, Yaitamba, Thamoi Bangam Gadaba, Yaitamana Karisu Makoi Uba, Hiba Kungu Libangam Luidaba, Madugi Posek Adomakoi Mashada like Rabani. Lyric Adu Ashoki Matikali, Hanadi Yamnaka Hena. Chaukiba lairik am oikidaban adabu haujikti phachina chaukraba thawai selaba lairoiraba lairik am onuna lairamli magi lairiki sekhu madu fauba musin mu aduga ka lauba hoklaba sekhum pali
Direct adugi mamaiduda Yaitamba haidina maitei leiraba maitei mengna ikheng oina lana tharai direct adugi khajiktang se khumdugi makha satharagana sangang mit ani khaksu palaga lairammi masina takpadi direct ase layo oiraga thawai amadi yaurisi madudagi makoi ahumgi makhusing adu tingthoknaraga fuknaba khoni masinga fuduklaga laishondi mathamoi nungduda liapta laitana solibani adubu kayara khotnarabasu makoi makhutuna thadokna khotnarabasu phukpadudi ngamlamdi sumni lairingai akoibadagi sagogi makol ngasai makai tarambado hausiti nakna makoi omna lairiba sigi maikai tamna sagol sayang takta kanagomba matongna thangna pre hai thang jagoi sana thausin lakpagi makol tar adu fau makoi hande thang wang thangkali changsilak libadu Yaitambani aduga Maichou homa sigi mako asibu amuktang haibada pulap tokna katlagi haibagi matagam thang adu haigat Maichou homa dusul lehengde makoi na mamit wisalaga phuknaba laison mathamoida solaga khonaribadu dasu Yaitambana makoi maikai tam thangsang pairaga chagol thauselakli haibadu uribani mamit wisalabasu adu makoi masilengde thang wang hegalaga makoi ahumgi ngaksam tangdam yauramdaida makoi ahumgi mitna makoi ahum uramadu sengmang makri pomnamak asidi makoi ahum mafum asi thadokna makul asina lairik sidagi nanthoknaba haidana Yaitambagi mitrang langama tawralibani asengbadi Yaitambana makoida hausik sangmangam khroidabani thamai biyaba posak ado tamya thelkul a lairol nung kongkuttudagi makoina phangkhabanina madudagi mamai thangda Yaitambadana mahakna phanakana hotnarabasu Maichou ahumaduda sokpa ngamdri Maichou ahumaduna thangda mikupta laigi lairik adu makoi kallaba matik mayai kallaba laisu kayadu solabana marab oiraga rak launa pugatkri lairik adu phukpa mathamda singa se ekta ningkhairakpani jwar habugumna thak maniklamni hairaga aduga makoina lairik phukli mafam chingyagi thel oina lairamadusu laikrak strat launa loina maksat kre akoibu hauri palibu upal pomnama kangsi sibani musin mune lehobani Maichou ahumadu pulap makuto samnaraga lairik to paire hairaga nongmadula tia pakna wangna paikre Yaitambagi sagolan kongmang tangkali hairaga hauna ga khongnaga lairamli lai sagol angawiduna gadaya setkra mari setkrabani lai parigi khungul liduna thiba lai pari so somda makhol tabu yaurabadi haidna senkribani ado makhongna setpa hairina lambi su sumna mahangna sale haidna su pa lairamdabasu ture lairamdabasu singdum lairamdabasu ado makkaga setpa tabani mayum hausi phau yaromdi ni muki sanggadabagi mawongni lairibasi nakala maromdana isingakta ngairaba taiwang paladudan Safaba haiba angawado shari wahai kaya hantak mayam isagona puraklibado kinna mamangna thamlibado mabuktu huitri mu kangna sari kaya ada hauna khelribado sagola dusu maksaba yaba sathokli hairaga Safabana sabadu yengni mikutani makoi maikai tamna karibamba nirung tenjaira timin tara men mansu tadamuka sapukana paiselakli hairaga makoi ani karko job launa laimai ni yungwan saram liba uhaidu dadi pandre laimai ya chapchani yungkri madudagi makoi ani ngaksana yeng masibo lirim tenjaira timen tarai do khangre asumna hainring amukasu paiselakli makoi ye maikai tamna handak mukna Safabana saribu uhaidu da yungbada uhaidu pungsai uhaidu gi matong kayaduna Safabagi masadaga chong Tangnang mikupta isagon Safabasibu kanna kongli hairaga uamogi marumda pusankri madudagi masing thingamdana nirung tenjai timen tamen mantada do kapsele pungkapta mikuk haramuk leptana kaplam le hairaga chap lepkri Safaba mihol thawul singkatli karina tawrariba sibu haidana Sagon mangi matamda mangonde ingit irang tawraga haikribado mahangna khangudabagini Safabana Sagon kainu sibo Taibang miyoiba atopasu mafumsida leibisala ingit irang khangdabanina mahagsu kariso hairudre domina sum lairi sagonda Parida ising ngakta ngairaba taibang palsida ahingba amata uba phangkidabani upal haira hainun pharaba amadi lemlai nga sing ingsa itamba tolin madunatana taibang miyoiba lairambata adubu langlakibasidi timinta natrane mawong maril sibo lirung tenjai su hairap sumali adu Sao sangbasiga hairobadi timinta amadi oirani
Sum hiding a isagon tap, Safabasibu, Massage the coal hiding one no nomadula theatre packet. Shaban, could I do Shaban? I put Libasibo. You mean Talang, not Libasi, a wanglum the Guinea, a wanglum the Purgas Libasibucarino. I will hot up here, high blue Shaban. Come them hot to buy. Mother, Kazik Niam Tana by the Compton the Uri. Hector, Hijau Kaya, the Tong the Lag Labor. Akiba Fanglaba, Miyoija, Kamukaya, Lirung Tensi, a Jojo by high leg, Macoina by the Libasi in Tamli, but the mother over the Sava Maya Kakri. A ship Miram Linder and you sing Maki and Amushukali. Makuk Uru later a young Matamda, Mashi Miram Lena Teko, Macoina lady, but is sing up and I have a time policy than Kambi. Carino, could I didn't know Mashidi? Masi Miyoija kang ni na masiri. Isawan ay mo mafamasi kita ham na pura kasalo. Miram lengi Miyoija kang baduga makoy siga mana banati. Koy miram lengi lay Miyoija duga mafamasi lay ba Miyoija siga mana banati. Isawan ay mo pudo ni am na to na mafamasi kasalo. Salo kay bani isawan. Ado bu isawan yadi sum niyan tarak sababasi mak kamay na tawid yengi hay na kalibra na traga na sana makisizaro hay na kalibra Miyoija kang lirung tenjay kaya pai na layri badugi Marakta karan nimta na bob no na tadarami ado ka mafamasi kong kan kong ni hay wang na kahit sabado taro maro oli atay Miyoija kang ado lirung tenjay tam lengono hay bagi matago makoy gi marol da lori sababasu may akitarang sali maki usama do pai lakra singkali Wangre Miyoijing na si Miyoija kang lupa duga sama. Manatola do sangtak daw na pa. Mana do su yungi. Makoy marol da kari no men mantada ba kaya hay. Sababa na. Ay gitaway di kan biyo. Ay miram le di laksya bani. Ay gitaway di kan biyo. Ay gitaway di amok ta kan biyo. Ay dan hanjin makutlo na ri hay daga akoy ba do on na hay jay. Mahang na hay di ba taboy tadaboy. Mahang makut ani makto. Makoy Miyoija kang lukim ani na paire hariga choro chingchen kai nuga makoy hijawa dugi khwai makok thangliba phambal ga thari baduda makoy in thorel phamli badugi manakta na pusalaga ning thorel khongya du laktena langsali ai mukta kan biho aidan sababadu yekhala ka matamna ning thau phambal da phamli basi yengmada masada swai laukri Miyoija kang lup oirabasu masigi ningthau oiribasidi leihoriba laingam amaiba tolenia masaga masak matam chak manaban manatol sangba amadi manako mukhatpa ani asi khaktani khetnaramli madu ubada sababa to khyau sung karino tawribasi bo haidan masil da su khamang amauda haido ki laingam haidan laingam iningthau laingam ai ba mukta kan biyo Nangari wado maron mari amata pauna drabagom mahak na ngangli badusu amata khang drabagom na wa yun makoy gi marol tangang sum tawri ngaida makoy miya maraktagi kanagom mamiyoy khara lakpagi mawongda hijaw nakal la loy na miyoy singdo Miyoija singdo loy na haidok ngakri lakle Maichou mafamasi su Maichou layram Miyoija kanguki Miyoiba pum na makitom na mafamasi sikraba Miyoija kakta hingauri bani maramdi Miyoija kanguki Maichou masina makoy bukan bi hawbadigi lo na mafam sana kanana su nongodola tiya thakpegi yeng tharaklabasu makoy na thokriba makai uroi daba mongda lo laga layrak makoy lak le hay nipa sina loli ngangli ba singdo makoy su loy na khangli makoy gi laiwam khak sholaga marol mari pom na makhang bangam banina Maichou man hairi Tayong Miyoiba na hakpo karamba lamlayan digi lakpa ay koy gi singak nga ayaba tayong pala sidadi Miyoiba hayba kanglup si amatalay kire tum na si krabani sa isa kaya agi mangdagi aduga na hak na karam na kanagi machama shuno naki na sung nama na ba amadi nanggi kongloy kaday dilihaw ay ngon na mamutsing hayo nati ay tayong pala sidagi nati miram len digi laksyaban Karigumba nongodola tiya thakta sauraba usik tung ga chatlingai da akan manolay sinisa singsin kidun singak na ngaira ba taybang policy da ay laki bani ay isa na khangjadi ay mafamasi gi miyoy nati kari haiba kalla ba laisin minong inusit haiba pari maduhay ba tara ba diya
hairaga Maichou ahumdu lakak angakpa amaga loinana asagi mangala ama urakpagi mawongda yengnari Safabasu mathwai tabu hingjari badi haidana makut lonari bado thadokte makut adom lepa laitana lonari Maichou ahumaduna su makhoi miyamgi lusing purel oiriban laingamga sakmana basida su hairi Nipa asi atopu taibang paadagi lakpani haidana aduga karigumba lambi ama urakpagi mawongda makhoi kananingai phanglagani haibagi mawongda maithong aduda su mami taraga wari sanakribado Safaba mahangna su ingan uba phanglarabani Safabana Karino makhoina ngangaribasibo Aisibu hatlaga thonglaga sathokla kakainaga haiba jala mafam asida lairiba Miyoija makhoi sing asidi mibu saba ngamgadaba sakpan ngakte hek parida Aibu karam taun makhoi miyam sivin nanthokhoraga isingde chongdarage he haidana Miyoija te lairiba sing adugi marak phawng mak senthoknaba oni adu tap phakhe amukasu chenselakle hairaga Maichou ahumgi mamangda laktala langthoi uprang ublaga tai maya adu sujankraba mali thorak amuk fuk launa hawali Safabadu aduga handak muksumak hingjanaba haina kutlani lonaraga hai Maichou man hairi taibang miyoi ni pamasa kaige pakhalibana wakhal pungning phirei laina tapthau aikhoina nahaki thawai kanbigani nahakna asengba asuma pumnamak aikhoina hangba khuding hairarabani aduga karigumba oida paadaba semjin chanjina wahi hairaga pakhum piraklabadi nahakpo aikhoina isinjak itha oina sathokani kari taimuni bisu saba ngamlabadi makang oiraba aduga badarabadi thawai hingnaba hairaba yadabani sama pang manadana changingnagani haibisuna ti chau sanglaba makhoigi makwang khara hengkalaga mutaini aigi wangmasi masidabu aina muklurabadi adumak sijaba tabani makhoi kanglupsigi angang amanapu aidi taraina maithiba piba ngamthigani hangbiyu aina asengba khangbadumak haisagi kari hangbiningba Maichou ahumadu amaga yengnani aduga hairo nahakna lakhiba thong adu kadai waida lei aduga karam tauna nahak mafam asidagi thokpa ngamgani haibadusu na khangjabra Safaba adumak sengna sumna haisaki mamangi matamda changnakiba thongdugi leifam aduga mahaki lakminagi badugu satke tawbada lakminagi baduna satkraga mahak mathanda inthoraktun lehauba madugi maramda sengna loinamakta madu tarubadi makhoi amadu angakpa amadi poi thong amabu lairabadi chauraba thongjau amakhak Maichou ahumasina sabasi mangamlaragani haidana makhoi khanari makoina toba taibang pala amada masigi singakna ngairaba taibang pala sidigi thokpa ngamlaktriba se sahili sing kaya surakla amtang thokpa phanglaga atoba taibang palgi kangphalgi lamda nungaini iningtamna laisabado phangjagedana khanjarakliba kuirara Sikapta sunatana makhoina khwaidagi mitajaba khwaidagi kalaksaba miram lena hairiba taibang pal chaning na lairak kuirabani madudagi miyoi ama lakpa sigi mateng mafamaduda makhoi amuk hana thokpa phanglagani haidana asagi mangala ma uratuna Safaba sida makhoina dau kaya tawre hairaga asengdo hairakna ba haidana tawre Safabagi mayang lena duda makhoi na pairiba lerung tenjegi tenam madrum pa aidan thai Safaba manam tekthoklaga sorang yak tingi sugataga khangi hayo nakhangna thokadaba thongado asengdo hayo thongado haiba tarabadi na thoi kanbigi kariguma haidaba tarabadi khudaktan hak nangakadu kapthatle hairaga na sama machet chelaga yena dara sathokga khatkadaban aina asengba haijaribasi aina kariguma thongado lairabadi ai ngasi phaw mafam asida lairum khigatra Aisu thokningna kadai waidabu miram lena thokpa yagadribanu haidana thijariba misakamani makhoi omadu yengnai nipa sina hairiba se sumlamlagani haidana chukali khari adoiba tarabadi taibang nipa oiba ngasi numisigi nak aikoi punna thokadriba thongadu thiminagadaban kariguma thongadu phangba tarabadi nakina thwaisu hengle haibadu makhang aduga kariguma thongaduna Tawam ama subna tibada fangdaba tarabadi nak aikhoina hingna thamloi adumak aikhoigi isinjak itha oithokani taibang sa daba sukuire ha aina khana nokli akiba musupukli sawasi tasengna mafam asida lairamliba Maichou siga miram lenda laihauba Miyoijagi Maichou humaduga masakti manai adubu mafam asida lairamliba Maichou sinasigi maya singsigi musin musali mamitki akoibusu muri taw Lai fataba thawai mirelgi hek mali yengbada seliba phijola dusu amuba ngaka seli mafam asida lairiba Maichou singsina
Adu Safaba, Madugi Wakal Tongana Makatana Kantarudri, Maku Hingana Bagitamakta, Lambi Hairi Badu, Karam Taugadribanu, Pokpayaba, Mafamadu, Raiwai the Lerangutavano Haiden, Wakala the Sungshin the Kanba Hoprabani. Kanana Matang si the Wakal Toluban, Amok Suning Sang with the Maki, Isagola do the Maya Hope Sauribani, Mayaga, Crack 16, Madugi. Makuk yaw daba minung sikang daba matibong paan daba usip ato na ayaw mafumasid lak na lang tarami masaso pali wa mahang na ayaw purga set kiri taray na mafumasid nantok ka set payari ben asom isago la na malang pala da paay na kali Miyoija kang maduga mahaka torot kondanan lay minabrata badi pum na maki afaba oy ka doriban Mako ay nathajali badi sawa usip ay siyang urabadi makoy na kamba yada ayaw hat kigani Aram Kaurang Magi Mami Maichou to the sound of Tari. Adu Safaba sit Hazelabadi, Safabada Makoina Kaidonda, could Tarakta Banatana, Maka, Marupmapang Amaoina, Loina Kibasu, Yai. Hoxit Pokaram Torong with Ripasano, I do Amuk and the Paisilaga Ying Wedran. Ying the Ying Weda, Mahang Ibusu, Warawam Gadrani. Haidana, Saur Ishawalado. Mayamle Horiba Hijau Kaya Lady Budugi Maikaitam, Wang Lavano Modulatia, Taktudogi Amuk Pai Taraklami.